من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور المحدثاتها وكل محدثات بدعات وكل بدعات ضلالة وكل ضلالة في النار صدق رسول الله فيما قال أو كما قال الله في الكتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعاملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allahu Teala nasip ederse bugün Müslüman olmak, İslam'ın şartı, tabiri caizse konu başlığımız kişi İslam'a neyle girer? Çünkü bu en büyük, özellikle 21. yüzyılın en büyük problemlerinden, en büyük sorunlarından biri olan kişi İslam'a ne ile girer ibaresi ve sorusuyla başlayacağız. Çünkü bulunduğumuz şartlar içerisinde artık bir takım insanlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerde verdiği kişinin kim la ilahe illallah derse dehalel cennet, cennete gireceğini haber veren hadisleri bir şekilde kabul etmez duruma gelmiş. Kendi egolarını ve nefislerine göre ve belli bir tahlil tahkiklere göre Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını veya siyerini veya onun mücadelesinden beyhaber bir şekilde ne yapıyorlar? Yani önüne gelen ve herhangi bir konuda kendisine muhalif olan veya bu muhalefiyet usulü dinde olmayan herhangi bir şeyde olan insanları bile kafir görmek, onların irtidadına hükmetmek gibi bir hastalığın bu toplum içerisinde yayıldığını, hatta İmam Ali dönemindeki havariş topluluğu dediğimiz, yani herkesi tekfir eden, el hukmu lillah diyerek, hüküm Allah'ındır diyerek herkese kafir diyen bir takım zümrelerin zuhur ettiğini, biz şunu öncelikle belirtmek istiyorum ki İslam hukukunda kişinin imandan sonra kafir olma durumu var mıdır? Vardır. Elbette ki bu bir hak ve mutlaktır. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam döneminde de la ilahe illallah deyip sonra da küfre girmiş ama zahiren dünyada Müslüman muamelesi gördüğü halde Allahu Teala yani Münafıkun suresinde, Tövbe suresinde münafıkların ve gerçekten kalbiyle iman etmeyi bile diliyle ikrar edenlerin durumlarına haber verilmiş. Hatta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konuda uygulamalarını hepimiz çok iyi biliyoruz. Ben üstüne basarak diyorum, İslam hukukunda kafirin tekfirine gerek yoktur. Çünkü kafir kafirdir, kafirin küfrü de mutlaktır. Bugün hiçbir Müslüman kalkıp Hristiyanları, Yahudileri, deistleri, komünistleri, ateistleri, sosyalistleri, demokratları veya Kemalizm gibi batıl ideolojileri ve dinleri İslam'a nispet edemez. Küfrü mutlak olan, kafirliği ortada olan hiçbir kimse Müslüman diyemez. Bunlar mutlak meselelerdir. Biz zaten bu konularda hiç ihtilaf etmiyor ve diyoruz ki küfür üzerine olan ve küfrü mutlak olan herkes kafirdir. İslam'la hiçbir alakası yoktur. Yalnız bizim meselenin aslı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam haber verdiği halde, Nebi Aleyhisselatü Vesselam sahih hadislerinde bu konuda bize o kadar çok münebbihatta, nasihat ve tavsiyede bulunduğu halde hala günümüzde bir takım insanlar bugünkü mazlum insanların kelime şehadetini veya namazını veya orucunu Mekke müşriklerinin namazı, orucu ve ibadeti gibi görerek bu insanları küfürle, şirkle itham edebiliyor. İşte ondan dolayı biz bu meselenin üzerine durduk. Hatta ben özellikle her seferinde derslerimizi işlediğimiz zaman şunun üzerine durdum. Dedim ki kardeşlerim, İslam hukukunda bir alimin görüşü, bir kimsenin getirdiği ayet ve hadisin bizim için bir değerinin olabilmesi için mutlak bir şekilde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın da o konuyu teyit eden naslarının, sünnetlerinin, uygulamalarının ve siyerinde örneklerin olması gerekiyor. Yani biz şunu çok iyi biliyoruz ki Allahu Teala Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bize ne olarak göndermiş? Bizlere bir önder, rehber ve bize yol gösteren bir
kurtarıcı olarak göndermiştir. Allahu Teala Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şari, helalleri ve haramları belirleyen, İslam'ın uygulanmasını ve tatbikini bize gösteren ne olarak? En güzel bir örnek olarak göndermiş ve bu konuda hiçbir Müslümanın şüphesi yok. Aynı keza ben mesela bazen böyle aşırı bir tekfircilik yapan ama ilimsizce, cahilce hiçbir tecrübe ve bilgisi olmadığı halde Müslümanlara küfür isnadında bulunan insanlara şunu soruyorum. Ben diyorum ki evet, Tövbe suresinde inen bütün ayetler Mekke müşrikleri değil, Mekke değil Hicaz ve Arabistan'da kalan şirkin kalıntılarına yönelik Allahu Teala'nın son ihtarlarıdır. Hiçbir kimse kalkıp da müşrikler ve kafirlerle alakalı nazil olmuş ayetleri kalkıp da ya bu Allahu Teala şu ayette şöyle buyuruyor, şu ayette şöyle buyuruyor, şu ayette şöyle buyuruyor. Allah tekfir etmişse ben de tekfir ederim gibi bir akıl ve zihniyetle ne yapamaz? Kalkıp konuşamaz. Şu bir gerçek ve hakikattir ki Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala 400 ayette "Eti'ullah ve Resuluhu", Allah'a ve Resulüne itaat edin. Biz ehli sünnet vel cemaatiz. Bizim inancımıza göre, tertip ettiğimiz inanca göre, yaşadığımız ve tatbik ettiğimiz yönteme göre biz Kur'an'a ve sünnete eşit şekilde müracaat ederiz. Herhangi bir konuda ve herhangi bir fıkhi mesele ve herhangi bir içtihadi bir konu bile olursa en basitinden en önemli, en muhim, muhkem olanına kadar biz Kur'an ve sünnete eşit şekilde müracaat ederiz. İkisinden delile bakarız. Delilin nüzul sebeplerine bakarız. Eğer bu deliller ve nüzul sebepleri birebir aynı meseleye işaret ediyorsa o zaman o konudaki hüküm ulemanın dediği gibidir. Ama eğer biz belli insan ve şahıslar konusunda kalkıp da Allahu Teala müşrikler ve kafirler hakkında nazil ettiği, indirdiği ayetleri kalkıp da evet belki İslam'ı hakkıyla yaşamayan, belki İslam'ı Allah'ın istediği şekilde yaşamayan veya anlamayan veya cahil kalmış ki cehalet övülecek bir şey değildir. Cehalet yerilecek bir haldir. Bir Müslümana Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir insanın cahil kalması onun utancıdır, ayıbıdır. Hiçbir şekilde cehalet övülmemiştir, cehalet methedilmemiştir. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki insanların hata ettiği, yanıldığı, unuttuğu durumlarda Allahu Teala'nın insanları mükellef tutmayacağına dair ayetler ve naslar bize kadar ulaşmış. Aynı keza Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kişileri neyle İslam'ını kabul etmiştir? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, İmam Şafii, İmam Ebu Hanife, İmam Malik ve hepsi de bütün halef ve selef de kişinin imanına kelime-i tevhid ile hükmetmişlerdir. Ve şu bir gerçek ve hakikat ki biz geçmişte bu konuları ele aldığımız zaman bütün deliller kişinin sadece ve sadece diliyle söylemesi olarak kabul edilmiştir. Hatta şu bir gerçek ve hakikattir. Ben bazen insanlara soruyorum, hatta diyorum çevremdekilerime, diyorum ki eğer Peygamber aleyhissalatü vesselam La ilahe illallah diyen kendi dönemindeki herhangi bir münafığa kafir demiş midir? Ya da Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam La ilahe illallah Muhammed Resulullah dediği halde kimi tekfir etmiştir? Bu konuda Müslümanların ne getirmesi gerekiyor? Kesinlikle bir delil getirmesi gerekiyor. Yok işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam işte şu hadisinde şöyle buyuruyor veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor veya Hazreti Ebu Bekir neyle kimlerle zekat vermeyenlerle cihat etmiş. Ama baktığımız zaman zaten hadisler bunu açıkça söylüyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ben insanlarla cihat edilmekle emrolundum. Ta ki kelime-i şehadet, namaz ve zekat verinceye kadar. Eğer bunu yaparlarsa ben onlarla savaşımı ve kitalımı durdururum. Eğer bundan herhangi bir şeyde noksaniyet gösterirlerse onlarla cihad etmek, onlarla mücadele etmekle emrolundum. Hazreti Ebu Bekir dönemindeki bu meseleye baktığımız zaman evet onlar namazı kılacaklarını söylediler ama dikkat ederseniz Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala namaz ile zekatın hiç arasına ayırmamış. Onlar zekatı inkar etmişlerdir. Demişlerdi ki Allahu Teala sadece zekat verme görevini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş. O vefat etmiştir, artık biz yeryüzüne zekat vermeyeceğiz. Bu ne demektir? Bu hükmün inkarıdır ki bununla cihad etmek Hazreti Ömer'in, Hazreti Ebu Bekir ve bütün sahabenin neyi olmuştur? Boynunun borcu olmuştur. Bu başka bir mesele. Yalnız ben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı iddia ediyorum. Bu konuda da elhamdülillah tabiri caizse hodri meydan diyorum. Eğer Muhammed Aleyhisselatü Vesselam La ilahe illallah diyen bir insanı tekfir etmişse bunun ismini vermekle bütün tekfirciler mesul ve mükelleftir. Eğer getiremiyorlarsa o zaman iddia ettikleri düşüncede hatalıdırlar. İkinci bir husus, Allahu Teala bazı yerlerde bir takım insanları küfürle suçladığı halde Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onları neden irtidattan dolayı küfürlerine hükmetmemiş ve öldürülmelerini emretmemiştir.
Bu da kendi başına bir muamma. Onun için kardeşlerim, biz kişinin neyle İslam'a gireceği sorusunun cevabı olarak gene biz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a müracaat etmekle mükellef olduğumuz, kesinlikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emrettiğini alırız, yasakladığından sakınırız. Bu Allahu Teala'nın nedir? Mutlak emridir. Hiçbir kimse kendi nefsinden, hevasından, görüşünden, şeyinden bir şey yapamaz. Hatta ben her zaman diyorum, herhangi bir konuda bir insan bir şey ortaya atarsa ve bu insan bu iddia ettiği şeyin altını ayet ve sahih hadislerle doldurmuyorsa onun görüşüdür, bizi bağlamaz. Yani bir insan falan bu toplum müşriktir diyorsa bu adam bu toplumun müşrik olduğunu sünnet ile ne yapacak? Sabitleyecek. Ben hatta bunu çok tekvircilik yapan, aşırı bir şekilde tekvirci hastalığı kendilerine sirayet etmiş insanlara soruyorum. Madem bu mesele usulü dindir, madem Allahu Teala gökten indirmiş, her sıradan adama farz kılmış, neden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sizin kadar hiç bu meseleye değinmemiş? Neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimseyi tekfir etmemiş? Neden Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ashabı içerisinde böyle izin ver ya Resulullah vurayım şu münafığın kafasını dediği zaman Allah'ın Resulü mani olmuş, engel olmuş. Öyle söyleme o senin kardeşindir gibi yüzlerce hadis ve rivayet var. Ve en önemlisi neden Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın tek bir sahih hadisinde tekfiri emrettiğini, tekfire bizi teşvik ettiğine dair delil yok. Neden Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tekfirin mani olmaya, tekfirden sakınma konusunda yüzlerce delil ve rivayet varken siyerde ve hadis külliyatlarında hepsi sahihlenmiş olan hadisler içerisinde var iken neden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ey Müslümanlar şu kriterlere uymayan şu tarzda insanlara kafirdiler onları tekfir edin diye bir emri yok. O zaman ne olmuş oluyor? Demek ki bugün tekfiri böyle usulü dinden gören, tekfiri Allahu Teala'nın emri gibi gören, önüne gelen, kendi gibi düşünmeyen tevhidi Müslümanları bile tekfir etmekten sakınmayan, aşırı bir şekilde en ufak bir görüş farklılığı gördü, kendisi gibi aynı şekilde o da mesela belli bir menhaçta tekfir eden Müslümanlar birbirini tekfir ediyor. Neden Suriye'de ve Irak'ta bu tekfirin neticesinde insanlar birbirinin kellesini kopardı, onunla futbol maçı yaptı, onunla saha maçları yaptılar ama hiçbir kimse demedi ki ya bu İslam'ın aslında sünnetin usulünde yoktur. Müslüman Müslümanın kafasıyla maç mı oynar? Müslüman Müslümanın namazına, ibadetine mi mani olur diyemedi. Demek ki şu bir gerçek ve hakikattir ki yani bir şeyin altı doldurulamıyorsa, bir şey hakkında mutlak hüküm ve delil getirilemiyorsa bir alimin veya birkaç alimin ortaya attığı görüşler bizi bağlamaz. Evet, Nebi Aleyhisselatü Vesselam namaz ile küfür arasında namaz ile küfür arasında diyor ki iman ile küfür arasında namazın terki vardır. Bununla alakalı sahih hadislerimiz mevcuttur. Ama buna mukabilen neden İmam Şafii rahimullah, neden İmam Malik, neden İmam Ebu Hanife kişi namaz kılmadığı takdirde kafir olmayacağına hükmediyorlar? Neden burada sünnete muhalefet ediyorlar diye soracak olursanız Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir rivayeti vardır. Benim ümmetimin uleması, benim ümmetimin cumhuru batılda icma etmez. O zaman batılda icma etmiyorsa ulemanın çoğunluğu namaz kılmayan kişinin küfrüne hükmetmiyorsa ve bu küfrün dunul küfür olduğunu yani küfrün altında bir küfür olduğunu kişi nimete nankörlükte bulunduğunu ama bu fiiliyle kafir olamayacağını ancak iki şekilde küfre gireceğini hükmetmişlerdir. Hatta Şafiler ve Malikiler de Ahmed bin Hanbel'in Hanbeli mezhebine göre namazı terk eden insanın ölümüne hükmettikleri halde küfrüne hükmetmemişlerdir. Sebebine gelince İmam Şafii rahimullah demiştir ki bu küfrün küfürdür, bu nimet küfrüdür. Bununla kişi kafir olmaz ancak iki şekilde biri nedir? Biri bu adam namazı inkar ederse Allah muhafaza küfre girer. İkinci şık nedir? O insan namazı hafife alıp şöyle derse ben hiç namaz kılmasam da cennete girerim dediği zaman o zaman küfre girmiş olur. Neden? Çünkü Allahu Teala'nın farzlarını, muhkem hükümlerini hafife almaktan dolayı irtidat edeceğini, küfre düşeceğini hükmetmişlerdir. Yalnız şu bir gerçek ve hakikat benim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 23 yıllık tevhid ve davet ve mücadelesinde La ilahe illallah diyen ve bu hal üzerinde kalan hiç kimseyi tekfir etmemiştir. Hiç kimsenin tekfirine dair bir rivayet Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan bize ulaşmamıştır. Bu şu demek değildir ki işte bir insan bir sefer La ilahe illallah derse ilelebet Müslümandır. Yalnız şu bir gerçek ve hakikattir ki bu insan o kelime-i şehadeti bozacak açık küfür ortaya koymadığı müddetçe
kendi küfrünü kalbinde sakladığı müddetçe Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara Müslüman muamelesi yapmış. Çok garip bir şeydir ki Allah'ın Resulü Cibril-i Emin'den gayri matlu vahiy ile matlu vahiy almıştır ve bütün münafıkları tanıdığı halde neden onları öldürmemiştir diye soracak olursanız emin olun ki aleyhissalatü vesselam kendisinden sonra gelenler o davranışından bu hükmü çıkarmasın. Onlar da zan üzeri, çünkü sonuçta bize vahiy gelmeyecek. Bize de mutlak bir ispat da gelmez. Bize Cibril-i Emin de gelmez. Biz deriz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam münafıkları öldürdü. O zaman biz de öldürelim demeye başlarız. O zaman da Müslümanı katleder. Haksız ve adaletsiz bir şekilde. Ondan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Allahu Teala insanların zahiri konusunda hükmetmeyi emrettiği halde batınlarını Allahu Teala'ya bırakmayı emretmiştir. Bunu Hacer el-Asqalani Fethül Bari'de açıkça bunu izah eder. Sahabe bunu izah eder. Tabi'in bunu izah eder. Etba'u tabi'in bunu izah eder. Onun için kardeşlerim, gerçekten kişinin İslam'a girmesi neyle olur derseniz, bütün ulemanın icma ettiği bir konu, kim la ilahe illallah Muhammeden Resulullah derse, kim Allahu Teala'dan başka ilah yok, İlla Allah der, sonra Muhammed'i Resul ve Nebi kabul eder. Hem Nebi hem Resul ve hem abduhu, hem de onun kulu olarak kabul ederse o insan İslam dairesine, yani Müslümanlık dairesine girdiğine ulema bu şekilde hükmetmiş. Hatta ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bakın bir iki üç tane ayet-i kerime bakalım, sonra bununla alakalı, kişinin İslam'a girmesiyle alakalı, kişi neyle İslam'a girerle alakalı bazı hadis-i şeriflere bakacağız. Göreceksiniz aslında hükümlerin çok açık ve mutlak olduğunu, sadece insanlar görmek istemediğini göreceksiniz. Şu bir gerçektir. Her zaman diyorum. Biz ehli tevhidiz. Biz Allahu Teala hiçbir şey şerik koşmayız. Biz Allahu Teala şirkin her türlüsünden sakınırız. Biz elimizden geldiği kadar bid'attan, hurafeden, batıl ve sapkın olan şeylerden korunuruz. Biz Şia'dan da, Şia'nın nevilerinden ve renklerinden, levlerinden de korunduğumuz gibi aynı keza bid'atçı olan, kendi ehli sünnete atfeden havarişlerden de, tasavvuftan da biz kendimizi koruyoruz. Biz Kur'an ve sünnete tabiiz ama haddimizi ve yerimizi de biliyoruz. Nitekim ayet-i kerime Haşr suresi 7'de Allahu Teala, bak dikkat ederseniz, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın helal ve haram neyi emrederse onu yapmak, nasıl yaşarsa o şekilde onu tatbik etmekle mükellef olduğumuzu söylüyor. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَتَقُّوا اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Peygamber size neyi helal kılarsa, helal ederse onu alın. Size neyi yasakladıysa, haram kıldıysa ondan sakının. Allah'tan korkun, çünkü Allahu Teala'nın azabı çok çetindir. Şimdi bu ayet-i kerime Muhammed Aleyhisselatü Vesselam her bize neyi emrediyorsa onu yapmayı, her neyi yasaklıyorsa ondan sakınmayı emrediyor. Bugün ben de başta ne dedim kardeşlerim? Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizi, Müslümanları tekfir etmekten sakındırmıştır. Bak ben şunu söyleyeyim. Kafirler konusunu biz konuşmuyoruz. Biz kesinlikle, yani küfrü mutlak olan, böyle her ağızlarından şeriat kelimesi çıktığı zaman böyle kuduz köpekler gibi Müslümanlara saldıran zındıkları kastetmiyoruz. Peygambere hakaret eden, dil uzatan veya deist olduğunu, kafir olduğunu ortaya koyanları kastetmiyoruz. Biz onların küfrü konusunda zaten şüphe bile duymuyoruz. Hatta biz şunu da diyoruz, küfrü mutlak olan adama Müslüman demek, ne'ûzübillah, o da küfürdür. Ondan dolayı zaten burada itidal konusu ortaya çıkıyor. Biz şunu söylüyoruz. Biz diyoruz ki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen, namaz kılan, oruç tutan, zekat veren, hacca giden, umre vazifesini yerine getiren insanın durumunu soruyoruz. Peki böyle bir insan Müslüman mıdır? Yoksa işlediği bazı sapıklıklar ve bid'atlar ve sapkınlıklar neticesinde kafir mi olur? Bu sorunun biz cevabını arıyoruz. Yoksa biz küfrü mutlak olanların Müslümanlığını asla hiçbir Müslüman hükmedemez. Küfrü mutlak derken de yani hiçbir şüpheye mahal vermeyecek. Ama zanni bir mesele de olmayacak. Zanni derken zanla hüküm çıkarmayacağız. İlla mutlak olacak, illa açık olacak, illa şüphe götürmez bir delil olacak ki o insanın küfrüne Müslümanlar hükmetsin. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki, ama adam namaz kılıyor, ama adam oruç tutuyor, ama adam zekat veriyor. Hatta Allahu Teala Tövbe suresinde müşriklerle savaşın emri verdikten sonra onları yakaladığınız yerde tövbeye davet edin. Tövbe edecek, namaz kılacak ve zekat verecek olurlarsa artık yollarını açın diyor. Burada namaz kılan, tövbe eden, lafa gelince kelime-i şehadet getiren, kendini Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine nispet eden, yanında da bid'atları, hurafeleri, Allah muhafızdan bazen yani küfrün de belirtileri olabilecek fiiller ve ameller var ama aynı keza İslam'ın da bütün, özellikle iman ve İslam'ın da bütün şartlarını yerine getiren insanların durumları meselesidir.
İşte burada bir soru işareti ortaya çıkıyor. Bununla alakalı biz bir cevap aramak ve cevap arayışı içerisinde olmak zorundayız. Nitekim Ali İmran 31. ayet-i kerimede Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak, onun hayat ve siyerini benimsemek, onun yaptığını yapmak, yapmadığından sakınmak üzerine قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّنَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ rahim diyor. De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Bana tabi olun. Bana uyun. Benim hayat ve prensiplerimi, sünnet ve siyerimi, benim yaşantımı kabullenin. O yaşantıyı takip edin. O yaşantının dışına çıkmayın. İşte o zaman Allahu Teala sizi sever ve günahlarınızı bağışlar. Allahu Teala Ali İmran 31. ayet-i kerimede insanların affedilmelerini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itaata bağlamıştır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a neyle itaat edilir sorusunu soracak olursak bunun da cevabı şudur. Sünnetiyle, siretiyle ve yaşantısıyla ona itaat edilir. Çünkü sonuçta Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aramızda değildir ve üzerinden 1400 küsur yıl geçmiştir. Ondan dolayı biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a neyle itaat ederiz? Onun siyerini, yaşantısını benimsemek, öğrenmek, yaşamak, yaşatmak. Peygamberimiz nasıl tekfir ederdi? Örnek vereyim bu soruyu sorup sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam siyerinde yaşantısı ve mücadelesine baktığımız zaman Allah'ın Resulü'nün casuslara, münafıklara, kendini İslam'a nispet edip alttan İslam'a zarar verenlere nasıl bir tutum takınmışsa bizim de bunu yapmamız gerektiğini açık ve net olarak söylüyor. Çünkü Nisa 59. ayet-i kerimede de Ya eyyühellezine amenu eti'ullah ve eti'ur rasule ve ulul emri minkum fe in teneza'tum fi şeyin furudduhu illallahi ve rasulih in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahiri zâlike hayru ve ahsanu te'avil. Ey iman edenler Allah'a itaat edin. Peygambere itaat edin ve sizden olan emir sahiplerine ki bu alimleri kastediliyor. Alimler ve aynı keza İslam halifesi veya Müslüman idareciler kastediliyor. Eğer herhangi bir konuda aranıza bir anlaşmazsızlığa düşecek olursanız o zaman bunun hükmünü Allah'a ve Resulüne götürün. Arz edin. Bu sizin için daha hayırlı, sonuç bakımından da en güzel olandır diyerek aslında hükmü verecek olan tek merciğin Allah ve Resulü olduğunu, Allah'ın Resulüne bu meseleyi arz ettiğimiz zaman Buhari ve Müslim müttefikun aleyh verdikleri Buhari'nin 2946 hadis numarasıyla İmam Müslim'in de 21 hadis numarasıyla verdiği bir rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam insanlarla savaşmakla emrolunduğunu, ne yapıncaya kadar bu savaşmaya mesul ve mükellef olduğunu anlatıyor. Ve şöyle buyuruyor. Umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallahu fe izâ qaluha ve assumu minni dimâehum ve emvâlehum diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam tabiri caizse havvaricin aksine ben insanlarla emrolundum. Ne yapıncaya kadar? İnsanlar la ilahe illallah şehadet edinceye kadar ben onlarla savaşmakla emrolundum. Yani bir insan la ilahe illallah bir müşrik, Mekke müşriği veya Arabistan müşriği o dönemin şirke tapan putları Allahu Teala'ya aracı edenlerle savaşmakla emrolunduğunu, onlarla savaşmak zorunda olduğunu, bu Allahu Teala'nın ona emrettiği muhkem bir emir olduğunu, ancak o insanlar la ilahe illallah deyinceye kadar. Ondan sonra bunlar la ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimesini söyledikten sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? فَاِذَا قَالُهَا işte onu dedikleri zaman asumu minni benden korunmuş olurlar. Dimâehum ve emvâlehum mallarını ve kanlarını korumuş olurlar. Yani kişinin İslam'ına bu kelimenin hükmettiği, bakın dikkat ederseniz Buhari ve Müslim müttefikun aleyh verdikleri bir rivayette Aleyhisselatü Vesselam kişinin İslam'a kelime-i şehadeti getirmekle ve ona şirk fiilini tam mutlak anlamda açık bir şekilde şirk fiilini bulaştırmadığı takdirde o kelimenin kişinin İslam'ına, zahiri İslam'ına hükmettiğini bu sahih hadiste bu şekilde bildiriyor. Demek ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam bize ne diyor? Diyor ki kim la ilahe illallah derse artık ona Müslüman muamelesi yapın. Hatta bu konuda ben Hacer el-Asqalani'nin Fethül Barisi'ne baktığım zaman İmam Hacer, biliyorsunuz benim mezhebim Şafii. Buradaki cemaatin bir kısmı Hanifi, bir kısmı Şafii'dir. Bizim cemaatimiz iki mezhepten müteşekkildir. Ve daha farklı mezheplere mensup olan kardeşlerimiz de var ki mesela Hanbeli ve Maliki mezhebine mensup kardeşlerimiz de var. Biz şu inançtayız. Özellikle Şafii mezhebi Hanbeli ve Maliki'ye göre iman söz ve ameldir.
Yani kişi la ilahe illallah Muhammed Resulullah dediği zaman İslam'ın şartı olan namazı, orucu, haccı, zekatı yerine getirmek zorundadır. Bu bizim İslam'ımızdır, imanın gereğidir. Ama şunu İmam Hacer el-Asqalani ve hepsi diyor ve İmam Şafii rahimullah da bunu açık ve net olarak söylüyor. Kişinin İslam dairesine girmesi kelime-i tevhid ile, kelime-i şehadet ile olduğunu söylüyor. Hatta burada Nebi Aleyhisselatü Vesselam Mekke müşrikleriyle savaşmasının sebebinin onların o kutsal, o mukaddes kelimeyi söyleyinceye kadar onlarla savaşmakla emrolunduğunu, ne zaman o kelimeyi söylerlerse artık onlar peygamberden kendilerini koruduklarını haber veriyor. Yani ondan sonra Nebi Aleyhisselatü Vesselam gelin buraya bakalım, bir de sizin menhecinize bakalım. Hele bir sizi ölçelim, biçelim bu kelime-i şehadetin şartları, rıkınları, ön şartları, arka şartları, yan sağ sol şartları nelerdir bir bakalım dememiştir. Kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah demişse Peygamber aleyhissalatü vesselam onları kendi haline bıraktı. Açık ve net olarak bu hadiste bildiriliyor. Başka bir rivayette Peygamber aleyhissalatü vesselama şöyle bir soru sormuşlar. Ya Resulullah demişler. Kıyamet gününde senin şefaatini en çok kim hak edecek? Kim hak edecek diye sordukları zaman bakın nasıl bir cevap vermiş. Buhari 99 hadis numarasıyla vermiş. Men kâle la ilahe illallahu halise min kalbihi diyor. Halis bir şekilde kalpten bu kelimeyi söyleyen, bak amel konusunu hiç içermiyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Namazını, orucunu konuşmuyor. Sadece ve sadece metin bu. Men kâle la ilahe illallahu halise min kalbihi diyor. Kim halis bir kalple, samimi bir kalple la ilahe illallah derse o benim şefaatime en layık olandır demiştir. Ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu rivayetlerle aslında kişinin bu kelimeyi söylemekle İslam dairesine, Müslümanlık dairesine girdiğini söylüyor. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki bu bizim nezdimizde bu kelimeyi söyleyen, kelime-i şehadet kelimesini söyleyene Müslüman muamelesi yapılma şartı olarak dile getiriyor. Başka bir rivayette de Ebu Davud'un 3116. hadis numarası. Hatta bu konularla alakalı muazzam hadis mevcut. Yüzlerce, binlerce hadis var yani. Ben herhalde alanı en çok geniş olan hadis silsilelerinden biri kelime şehadet üzerine onun fazileti, onun güzelliği, onun büyüklüğü, o zikrin ne kadar muazzam, kuvvetli olduğunu, o kelimenin Allah katında ne kadar çok gerektiğini, o kelime uğruna binlerce insanın affedildiğini, binlercesinin cennete, yüz milyonlarcasının cennete girdiğine dair biz hep rivayetleri işliyoruz. İşte burada da aynı şekilde aleyhissalatü vesselam şu sözü vardır. Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallahu dehalel cennete. Kim ölümden önceki son sözü la ilahe illallah olursa o mutlaka cennete girecek. Yani burada kastolunan bir insan la ilahe illallah dediği ve o kelimeden dönmezse, yani münafıkların dediği gibi değil bir Müslümanın dediği gibi olursa o mutlaka cennete gireceğini açık ve net olarak bildiren bir hadis-i şerif. Ve çok garip bir şey, mesela bu silsiledeki bütün hadislere baktığım zaman yani gerçekten, ama dedim ya başta yüzlercesi, hiçbirinde Nebi Aleyhisselatü Vesselam belli şartları koşup imanın ve İslam'ının tahliline dair bir şey yoktur. Tabiri caizse bir insanın işte menheci mi diyorsunuz, itikadı mı diyorsunuz, onu tartıp ölçmenin bid'at olduğunu bizzat İbn-i Teymiye rahimullah söylüyor. Bütün alimler söylüyor. Bir insan la ilahe illallah Muhammed Resulullah dedikten sonra ona Müslüman muamelesi yapılır. Hele gel bakayım, sen tevhidin anlamını biliyor musun? Sen tevhidin şartlarını biliyor musun? Sen gerçek bir Müslüman mısın, değil misin? Sen tağuda nasıl bakıyorsun, şuna nasıl bakıyorsun diye bir sorunun olmadığını sahabe sormamıştır. Tabi'in sormamıştır. Bu etba'u tabi'in topluluğu da sormamıştır. Bizim de sormak gibi bir sorumluluğumuz yok. İşin garip yanı tevhidi yaşaması gereken her Müslüman mükellef ve mesuldür. Tevhide göre bir hayat sürmesi gereken ve tevhide aykırı hiçbir fiili yapmaması gereken biziz. Bizim görevimiz kardeşim mahkemeler kurup insanları yargılamak değildir. Bizim görevimiz Allah'a kalu belada verdiğimiz söz üzerine, tevhid üzerine bir hayat sürmek. Ne tağudi beşeri düzenler ne de batıl olan şeytan ve onun uşaklarına boyun eğmeden, onların boyunduruluğuna girmeden, onların çark ve oyun ve hilelerine tabi olmadan halis, muhlis bir İslam yaşamak, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan gelmiş olan sahih sünnete uygun bir İslami hayat sürmek. Biz bundan sorumluyuz. Bunu yapmakla mükellefiz. Her zaman alimlerin ve ulemanın dediği gibi biz kadı değiliz, biz davetçiyiz.
Biz insanların imanına, küfrüne, cennetine, cehennemine hükmeden merci değiliz. Biz ancak insanları İslam'a, tevhide, hakka, şeriata davet etmekle mükellef olan davetçileriz. Başka bir şey değiliz. Eğer bir insan kadılığa soyunup da Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan daha ileri giderse o sapıklığa gitmiştir. Çünkü İmam Malik'in bu konuda çok güzel bir sözü vardır. İmam Malik Rahimullah diyor ki, eğer siz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yapmadığı bir şey yapıyorsanız o zaman siz peygamberden daha ileri bir yere gittiğinizi iddia edersiniz ki bu sapıklığın ta kendisidir. Ben açık ve net olarak diyorum. Kardeşlerim, benim peygamberim la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen ve kendisi amelleriyle sağlam olmayan, hatta bazı sahabeler vardır. Ben onunla alakalı bazı rivayetlere de baktık. Adam 70 sefer içki içiyor, hac cezaları alıyor. Sonra sahabe ona hakaret edince Nebi Aleyhisselatü Vesselam müdahale ettiğini, Aleyhisselatü Vesselam kardeşinizin lehinde şeytana pay vermeyin ki şeytan bununla oynamasın. Evet o mümindir, Allah ve Resulünü seviyor. Evet tamam müpteladır, içiyor ama Allah ve Resulünü seviyor diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki insanların gerçekten Aleyhisselatü Vesselam insanların İslam'a uyan yönlerini alarak onları ona göre değerlendirmiştir. Tabiri caizse biz zanı iki çeşit biliriz. Bir suizan vardır, bir hüsnü zan vardır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Nebi Aleyhisselatü Vesselam sünnetinde suizanın yasak, hüsnü zanın vacip olduğunu söylemiştir. Hatta if hadisesiyle alakalı sizin bunu yalanlamanız gerekmez miydi derken Allahu Teala herhangi bir olumsuz olumsuz durum karşısında Müslümanın önce kendi kardeşini, din kardeşinin bunu yapmayacağını hükmetmesini emrediyor. Eğer bu artık delillerle, ispat ile ortaya çıkarsa o zaman farklıdır der. Ama günümüz Müslümanları maalesef bunu yapmıyor. Yine İtban bin Malik hadisine delil getirmektedir ve şöyle diyor. فَاِنَّ اللّٰهَ حَرَامَ عَلَى النَّارِ مَنْ قَالَ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهُ يَبْتَغِي بِذَٰلِكَ وَجْهُ اللّٰهِ diyor. Muhakkak ki Allah la ilahe illallah deyip bununla Allah'ın vecihini yani Allahu Teala'nın rızasını arayan kimseye cehennemi haram kılmıştır. Ateşi haram kılmıştır. Bunu da Buhari 5401 hadis numarasıyla veriyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allah'a şirk koşmamak, tevhid üzerine kalmak kişinin İslam'ının şartıdır. Yani bir insan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorsak büyük günah da işleyebilir. Bid'at ehli de olabilir. Sapık da sapkın da olabilir. Böyle bir insan iki şeyin arasındaysa bunu ancak yargılamak, bunun hakkında hüküm vermek ancak ulemanın işidir. Cahil, ilimsiz, bilgisiz adamın eline tekfir kılıcını veren Allah'ın Resulü'nün davasına ihanet ediyor. Çünkü benim peygamberim döneminde İslam hukuku böyledir. Adam diyor ki mesela ben şahit oluyorum. Doğrudur diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in döneminde tekfir edecek merci, İslam halifesi, kadıları, şarileri ve Allah'ın Resulü'nün ve İslam halifelerinin atadığı kurullardı, heyetlerdi diyor. Ulema kurulları ve heyetleriydi diyor. Bunlar diyor insanları yapardı. Ama diyor şu anda İslam devleti yok. O zaman her Müslümanın görevidir. Öyle bir şey olabilir mi ya? Bu bir kere bid'attır. Bu bid'atın en alasıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi öfke esnasında birbirlerini mesela bazen böyle tekfir hasta, havariç zihniyetine bazı kardeşlerimiz şunu söylüyor. Diyor ki Hazreti Ömer tekfir etmiş. Sen devamını getir. Peygamber mani olmuş. Arkasından Hazreti Ömer'i azarlamış. Sen kardeşin hakkında nasıl böyle dersin? Benim peygamberim kim onun yanında veya arkasında sağda solda birine ey münafık, ey kafir, ey Allah'ın aduvullah, Allah'ın düşmanı demişse arkasından bu mesele Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaşmışsa Allah'ın Resulü bu konuda o sahabeyi uyarmış, bu konuda onu tenkit etmiş, azarlamış. Hatta bir daha böyle bir şey din kardeşi hakkında kullanmaması konusunda kesin emirleri var. Hatta buna alakalı sahabeden bize sahih hadisler ulaşmıştır. Hazreti Ebu Said el-Hudri rahimullah o da diyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bunu da kim rivayet etmiş? Bu hadis-i şerifi Ebu Davud 2368 ve İmam Hakim-i Derek'te o da 1. ciltte 518 ve 2. ciltte 93'te tahric etmiş ve sahih olduğuna hükmetmiş. Diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam Raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin rasulen vecebe lehul cenne. Bak, vecebe lehul cenne.
Kim diyor? Kim Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed'den hoşnut olur, ona iman eder ve buna gönül bağlarsa artık cennet ona vaciptir. Yani cennete gireceği kesin ve mutlaktır. Bu kadar basit. Dikkat ettiğiniz üzerine Peygamber aleyhissalatü vesselam değişik bir şey söylemiyor. Şu okuduğum hadis ve buna benzeyen yüzlerce sahih hadiste kişinin İslam'a girmesi, kişinin İslam'ını hükmetmenin tek bir şartı, anahtarı kelime-i tevhiddir. Kelime-i şehadettir. Bir insan la ilahe illallah, la ilahe illallah ve Muhammeden Resulullah dediği zaman artık o Müslümandır. Onun Müslümanlığı konusunda ancak onun Müslümanlığını bozacak haller olacak. Yani açık küfür dediğimiz, mesela usulü dinden bir şey inkar etmek. Hz. Ebubekir döneminde riddet savaşlarındaki Hz. Ebubekir'in Müseylemetül Kezzab ile ve aynı keza zekatı sadece peygambere vereceklerine dair söz verip peygamberden sonra kimseye zekat vermeyeceğini iddia eden ve burada zekatın hükmünü ortadan kaldıran, o hükmü hükümsüz kılanlarla Hz. Ebubekir savaşmıştır. Savaşma sebebi de zaten Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnetiyle sahihtir. Yani hatta deniliyor ki, bak dikkat edin, bir zamanlar tekfir eden ve tekfircilik gibi böyle herkese kafir diyen Hz. Ömer ne diyor? Ya Ebubekir, ya Ebu Bekir diyor. Biz diyor la ilahe illallah diyenlerle mi savaşacağız? Yani biz bu Müslümanlarla savaşacağız, Allah razı olur mu? O ne diyor? Diyor ki namaz ile zekatın arasını ayırmakla, ayıranlarla savaşmakla ben mükellefim. Çünkü bu insanlar usulü dinden bir hükmü inkar ediyor ve Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sonra artık zekat vermeyeceklerini, kimseye vermeyeceklerini söylüyorlar. Ki bu da nedir? Bir hükmü ortadan kaldırmaktır. Bu küfür sebebi bir fiildir. Onlarla savaşmış. Ne zaman onlar bunu vermeye karar vermiş, savaşta yenilip de ya Ebu Bekir biz zekat vereceğiz dedikleri zaman ne olmuştur? Hazreti Ebu Bekir onları asla öldürmemiş, esirlerini öldürmemiş, yararlarını tedavi ettirmiş ve onları serbest bırakmıştır. Neden? Çünkü onlar bir hata etti. O hatanın kılıçtan başka bir çözümü kalmayınca sahabe o yönteme başvurmuştur. Yalnız mesela baktığınız zaman Müslümanlar birbirleriyle savaşmıştır ama hiçbiri birbirini tekfir etmemiştir. Bana hiç kimse Hazreti Ali'nin Muaviye'yi tekfir ettiğine dair bir delil getiremez. Bana hiç kimse Hazreti Talha ve Zübeyir'in veya Hazreti Ayşe'nin Hazreti Ali'yi tekfir ettiğine ve İmam Ali'nin onları tekfir ettiğine dair bir delil getiremez. Düşünün ki havarişlerle alakalı Nebi Aleyhisselatü Vesselam onlar kilabul cehennem diyor ya. Kilabul nar diyor. Cehennemin köpekleri, ateşin köpekleri dediği o topluluk için sahabe soruyor. Ya imam diyor, sen bizi bunlara gönder, bu havarişlere gönderiyorsun. Peki bunların hükmü nedir? Yani bunlar kafirler mi? Bunlar müşrikler mi? Bunlar mürtet mi? Bunlar nedir diyor. Bunlar bak dikkat edin, İmam Ali tekfir eden ve Hazreti Ali'ye sevgi beslediği için Hazreti Habab'ın oğlunu, gelinini ve daha doğmamış bebeği çıkarıp öldüren, bu kadar azgınca bir fiili yapanlara bunlar yolunu şaşırmış kardeşlerimizdir. Eğer bunlar kan akıtmasaydı ben asla onlarla savaşmazdım diyor. Ama onlar ne yaptılar? Mahzun kan akıttıkları için Allah'ın emri üzerine ben halife olduğum için onlarla savaşmakla mükellefim. Tabiri caizse bu savaş vaciptir. Yani caizdir, meşrudur ve bana ise vaciptir diyor. Ve bu şekilde savaşıyor. Yani sahabe tekfircilik yapmamıştır. İslam tarihinde şu bir gerçek ve hakikattir. Ortaya çıkmış ilk bid'at nedir diye soracak olursanız, ilki haricilerin tekfircilik hastalığı, ikincisi Şia'nın sapıklıklarıdır. İlk tarihte ortaya çıkan bu iki hareketin bid'atlarıdır ve baktığınız zaman bu iki hareket içinde sahabe yoktur. Kimler vardır? Ya tabi'in vardır ya etba'u tabi'in topluluğu dönemi Müslümanları vardır. Onlar da İslam hukukuna birebir vakıf olmadıkları için bu hataya düşmüş. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı tekfirden sakındıran sahih olan, sahih derken yani sahihliği konusunda hiçbir şüphe olmayan hadisleri. Abdullah İbni Ömer'den gelen an İbni Ömer radıyallahu anhuma kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kâle racûle li ehîhi ya kafir فَقَدْ بَاءَ بِهِ أَحَدُّهُمَا فَإِنْ كَانَ كَمَّا قَالَ وَإِلَّا رَجَعَ عَلَيْهِ müttefikun aleyh olarak geçen rivayette Abdullah İbni Ömer diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman ki bir kardeşine ya kafirun derse bu söz ikisinden birine mutlaka isabet eder. Eğer doğru söylüyorsa, gerçekten irtidat etmiş bir adamsa, kaçmışsa İslam coğrafyasından, Müslüman değil de kafirliğini ilan etmişse burada bir sakınca yok. Çünkü kafirdir, artık küfrüne hükmedilmiştir.
Ama böyle değilse bu söz söyleyene döner. Yani onu söyleyen, o sözü ağzından çıkarıp bir Müslümana, namaz kılan, oruç tutan, hacca giden, zekat veren bir Müslümana kafir diyen bir adam bu sözünden dolayı irtidat edebileceğini, dinden kendisini çıkabileceğini açık şekilde bu şekilde dile getiriyor. Hatta başka bir rivayette bu da an Ebu Zerrin Ebi Zerrin radıyallahu anhu ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu men da'a raculen bil küfri ev kâle adullahi ve leyse kezalik illa harrun aleyh müttefikun aleyh olarak verilen Buhari Edeb 44'te, Müslüm'ün de İman 112'de verdiği sahih hadiste kim bir kardeşine seslense ey kafir dese veya ey aduvullah Allah'ın düşmanı dese ve leyse kezalik illa harrun aleyh, eğer bu doğru değilse, bu adam Allah'ın dininin düşmanı değilse, bu adam irtidat etmiş bir kafir değilse veya mutlak bir kafir değilse bu sözü söyleyene döner diyor. Yani bu sözü söyleyen adamın irtidadı olacağını Peygamber aleyhissalatü vesselam söylüyor. Şimdi Resulullah aleyhissalatü vesselam bu sahih hadisleri var. Birincisi Nebi aleyhissalatü vesselam kişinin İslam'ına kelime-i tevhid ile hükmedildiğini ve bunu açıkça söylüyor. Çünkü cennetin anahtarı da kelime-i şehadettir. O kelime-i şehadet dişlileri kırılmadığı müddetçe, kırdırtılmadığı müddetçe kişi o kilit ile cennete girecek. Yalnız Nebi aleyhissalatü vesselam döneminde mesela Müsned-i Ahmet'te karşılaştığım rivayetler vardır. Mesela Sakif kabilesi işte zekat vermemek, cihad etmemek üzerine peygambere iman ettikleri zaman Resulullah aleyhissalatü vesselam onlardan bunu kabul ettiğine dair Ahmed bin Hanbel'in Müsned'inde rivayetler var. Diyor ki oradaki sahabe diyecek ki ya Resulullah bu olmadan şu olmadan olur mu? Onlar şu anda bunu bilmiyor. Öğrenince hepsini yapacaklar diyor. Şu anda bu dine vakıf değiller diyor. Bilmedikleri için bunu öğrendiklerinde yapacaklar. Ben bununla alakalı çok deliller var. Aynı keza yani sahabenin yaptığı bazı hatalardan dolayı işte kişi selam verince bile İslam'ına hükmedildiğine dair ayetler ve deliller vardır. İşte Enes bin Malik'ten gelen ve gerçekten mesela bunu bile bu sahih hadisleri bile kabul etmeyen insanlar var. Bunları bile doğru yani bunlara bile şerh koyan. Aslında çok garip bir şey kardeşlerim. Mesela biz Şafiiyiz. Bizim mezhebimiz İmam Şafii'ye biz tabiiz. İmam Şafii hadislere şerh koymuştur. Yani hadisleri yorumlamıştır. Çok garip. Kendisini mesela özellikle tekfiri benimsemiş, tekfircilik yapan kardeşlerim genelde kendini Ahmed bin Hanbel'e intisap eden, kendini ondan gösteren insanlar oluyor. İmam Ahmed'e göre hadis yorumlanmaz. Hadis olduğu gibi kabul edilir. Biz Şafiiler, İmam Şafii ise bunları yorumlamıştır. Çünkü demiştir ki Nebi aleyhissalatü vesselam kullanma şekli bazen değişmiştir. Değişiminden dolayı farklılıklar olmuştur demiştir. Onun için çok garip. Genelde biz hadisleri yalın haliyle alırız belli ölçülerde. Çok garip. Mesela genelde aşırı tekfircilik yapan ya mesela şimdi itidali tekfire benim bir şeyim yok. Yani adam kafirdir, küfre girmiştir, küfrü mutlaktır. Ben buna Müslüman demem. Veya adam artık bir tağut-i beşerin uşağı olmuştur. Allah'ın dinine düşmanlık ediyor. Kendine İslam'a da nispet etse yaptığı küfürler, zulümler ve Allah'ın şeriatına yaptığı muhalefet ve düşmanlıktan dolayı kimse onun o konuda farklı bir şey. Bizim meselemiz, branşımız, bizim sorunumuz gene am halk, sıradan insanlar namazında, niyazında ibadetini eda eden ama gerçekten şüpheler hayatında bulunan insanların durumları meselesidir. Yoksa ben öyle küfre hizmet edip İslam düşmanlığı yapıp arada bir de diline İslam'ı dolayıp bize takviye yaparak bizi aldatanları kastetmiyorum. Ben burada gerçekten ilimsizce inanan ama İslam'ı hakkıyla bilmediğinden dolayı Allah'ın da ve Resulünün de razı olmadığı bir hayat ve İslami hayat benimseyenleri kastediyorum. İşte Enes bin Malik'ten rivayet olunan bir rivayette aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Sahih Buhari'de 391, İmam Nesai 4997, İbn-i Mende el-İman'da 195'te, El-Muhallisiyat 1825'te, Beyhaki 2. ciltte 3'te bu şekilde bir rivayette şöyle diyor. Çok önemli bir hadis-i şerif çünkü bu hadis kişinin İslam'ına hükmedilecek kriteri açıkça ortaya koyuyor. Ve bu hadisin Enes bin Malik'ten, Ebu Hureyre'den ve değişik sahabelerden farklı varyantları var. Yani 10-12 sahabe ayrı bir şekilde bu hadisin benzerlerini Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan rivayet etmiş. Nebi aleyhissalatü vesselam bu hadise göre kişinin İslam'ına bu hadise göre ne yapmıştır? Hükmetmiş. Gerçi bugünkü bazı hocalar bunu da kabul etmiyorlar. Buna da muhalefet ediyor. Diyorlar ki ya bugünkü Müslümanların kıldığı namaz Mekke müşriklerin namazından bir farkı yok diyerek hem hadlerini aşıyorlar hem de kendilerini
kendi elleriyle ateşe atıyorlar. Ondan dolayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men salla salatena ve istakbele kıbletena ve akele zebihatena fezâlikel muslimu ellezî lehu zimmetullahi ve zimmetur rasulihi felâ tuhfirullaha fi zimmetihi diyor. Kim namazımızı bak men salla salatena kim namazımızı kılar ve istakbele kıbletena ve kıblemize döner ve akele zebihatena ve kestiğimizi yerse fezâlikel muslimu o Müslümandır. Ellezî o kimse ki lehu zimmetullahi ve zimmetuhu rasulihi artık onlar Allah ve Resulünün zimmeti altındadırlar. Kim namaz kılar, kim kurban keser veya kurban eti yer ve kıbleye dönerse. Şimdi adamlar şöyle diyor. Diyorlar ki ya bu hadis-i şerif Nebi Aleyhisselatü Vesselam Medine'deyken işte Yahudilerle alakalı söylemiştir. Aslında böyle bir şey yoktur. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu hadisi şumuldür, evrenseldir. Hatta Maide 44'lük hareketiyle alakalı onlar da Maide 44, 45, 47 Yahudiler hakkında nazil olduğu halde kalkıp demediler Yahudiler hakkında nazil oldu. Veya Maide 44, 45, 47 racimle alakalı nazil olduğu halde Yahudilerin Allah'ın hükmüyle hükmetmemeleri, Tevrat'taki hükümleri gizlemeleri ve bunu tatbik etmemeleri neticesinde Allahu Teala onları küfürle, kafirliklerine hükmettiği halde demediler bu Yahudi ve Hristiyanlar hakkında. Dediler ki evet bu Müslümanları da bağlar. Bu hadis eğer Yahudiler hakkında ise bu Müslümanları da bağlar ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim namazımızı kılar, kıblemize döner, kestiğimizi yerse yani kestiğimizi yemekten kast olunan çünkü biz kafirin kestiğini yemeyiz, biz müşriğin kestiğini yemeyiz veya biz belli yapıların kestiğini yemiyoruz. Ama yediklerimizi de benimsemişiz demek. Biz onun için Müslümanın etini yeriz, Müslümanın kestiğini yeriz. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bunu kastediyor. فَذَٰلِكَ الْمُسْلِمِ artık o Müslümandır. Demek ki bu kadar basit. Men kâle la ilahe illallah kim la ilahe illallah der, sonra namaz kılar, sonra da kıbleye döner ve kurban keserse o Müslümandır. Bitti. Bu adam Müslümandır. Peki bu adamın Müslümanlığına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hükmediyor. Hatta ellezî lehu zimmetullahi ve zimmetuhu rasulihi diyor. Allah ve Resulünün himayesi altında olduğunu söylüyor. Fela tuhfirullaha fi zimmetihi. Allah'ın zimmetini gözetmemezlik etmeyin. Sakın böylelerine saldırmayın. Böylelerini tekfir etmeyin. Böylelerini öldürmeyin. Böylelerine düşmanlık etmeyin diyor. Çünkü siz bunu yaparsanız Allah'ın zimmet verdiği, himaye verdiği insanlara zulmederek Allah'ın zimmetini bozar veya kirletirsiniz ki bu da Allah'ın gazabını üzerimize mutlaka çeker demek istiyor. Bir de Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın haricilerle alakalı şöyle bir rivayeti vardır. En önemlisi El-Kalem suresi şöyle buyuruyor. Biz hiç Müslümanı, Allah'a teslim olmuş kulları ve mücrimler, günahkarları bir tutar mıyız? Size ne oluyor? Ne biçim hüküm veriyorsunuz diyor Allah-u Teala. Yani siz Müslümanla günahkarı, facirle kafiri niye bir yapıyorsunuz? Böyle hüküm mü olur diyor. Hatta مَا لَكُمْ كَيْفَ يَحْكَمُونَ diyor. Böyle ne biçim hüküm veriyorsunuz, ne biçim hükmediyorsunuz diyor. Aleyhisselatü Vesselam hariciler hakkında iki hadis-i şerifi okuyacağız. Nebi Aleyhisselatü Vesselam tekfir hastalığından dolayı haddi aşan, Müslüman kanını kendine helal gören, Müslümanları tekfir etmekle kalmayıp sonra onları şehit eden, katleden ve onları hiç görmemiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü onun döneminde hiçbir harici yoktu. Ama şöyle buyurmuştur. İnnemâ لَقِيتُمُوهُمْ فَاقْتُلُوهُمْ فَاِنَّ ف۪ي قَتْلِهِمْ اَجْرًا لِمَنْ قَتَلُّوهُمْ diyor. Onlarla nerede karşılaşırsanız, haricilerle alakalı karşılaşırsanız onları öldürün. Onları öldürmekte, onları öldüren kimseye ecir vardır. Ve en önemlisi dikkat ederseniz فَاِنَّهُمْ شَرُّ الْقَتْلَ تَحْتَ الْاَد۪يمُ سَمَاء diyor. Gök kubbenin altında öldürülenlerin en şerlileri diyor hariciler. Sebep? Tek bir sebebi var. Yani kafirler için inmiş Kur'an ayetlerini Müslümanlara yönelterek Müslümanların kanını kendilerine helal görmeleri yüzünden. Başka hiçbir sebebi yok. Ve tekfircilik o kadar önemli. Tabi tekfircilerin en büyük oyun ve hilesi mürciyedir.
Şimdi tekfir etmelerine zemin hazırlamak için ama irca ehli şöyle, irca böyle, ircanın kötülüğü, ircanın şuyu, ircanın buyu diyorlar. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam hiçbir fırka için öldürülme emri vermemiştir. Bak münafıklara bile dememiştir. Ama çok garip haricilere demiştir. Havaricin öldürülmesi konusunda sahih mutlak hadisler vardır. Hatta bu hadisi Buhari, Müslüm ve Tirmizi rivayet etmiş. Buhari 6930'da, Müslüm 1066'da, Tirmizi de 3000 hadis numarasıyla vermiş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam eynemâ lekîtumuhum fektuluhum diyor. Onlara rastladığınız yerde öldürün. Hariciler için diyor. Bunların en büyük hastalığı neydi? Tekfircilikti abi. Bu kadar tehlikeli bir şey. Hatta Hasan Karakaya hocamız, ben onunla mesela birkaç sefer tanıştım İrfan Vakfı döneminde, yanına da gitme fırsatı bulduk. Kendisi diyordu, dedi, hakkında ümmetin icma etmediği tek konu tekfir meselesidir. Hiçbir icma yok bu ümmette. O kadar ihtilaflı bir meseledir. Ve ihtilaflı şeylerin sınırında gezenler sonunda azar. Sonunda çizgilerini kaybederler. Onun için Allahu Teala açıkça Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onları nerede onlarla karşılaşırsanız onları öldürün diyor yani. Öldürün o haricileri. Neden? Çünkü onlar Müslüman kan akıtırlar. Müslümanları öldürürler. Müslümanları katlederler. Ben size ne dedim? Biz Suriye'de değiliz orada kendileri gibi tevhidi düşünen adamların kafalarını kesip futbol maçı oynadıkları günleri gördük. Biz kalkıp da yakaladık kendi din kardeşi Allah rızası için bari öldüreceksiniz beni izin verin 2 rekat namaz kılayım dediği halde ona bile izin vermeyen Ebu Sufyan'ın ve Mekke müşriklerinin bile Übey bin Adi'ye verdiği izni o kendini İslam'a, Kur'an'a, şeriata nispet eden adam din kardeşine vermedi. Bundan daha büyük bir sapıklık, bundan daha büyük bir zulüm sistemi var mı? Onunla kalma, sen kalk bir de bıçağını körert, adama zulmederek öldür. Veya fantaziyle adam öldür. İşte ondan dolayı Nebi Aleyhisselatü Vesselam gerçekten onları bulduğunuz yerde öldürün diyor. Yani hariciler kadar İslam'a tehlike arz eden başka bir topluluk yok. Hiçbir topluluk kendi din kardeşinin kanını kendi helal görmez. Ancak havaric. Havaricin tek problemi tekfircilik hastalığıydı. İnni hukmi illa lillah dediler. Hüküm ancak Allah'ındır. Hazreti Ali tekfir ettiler. Hazreti Muaviye'yi tekfir ettiler. Onu öldürdüler, bunu öldürdüler. O Allahu Teala'nın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onlarla alakalı ne dedi? Onlar dedi gök kubben altında öldürülenlerin en şerlileridir. Demek ki kafirden, müşrikten, daha beterinden daha şerli oldukları için açıkça bunu söylemiştir. Başka bir rivayette aleyhissalatü vesselam fi hadihil ümmeti, bu ümmetin içinden ravi diyor ki velem yekul minha, belki bunu söylememiştir. Yevme kavmun yahkiru ahaddukum salatehu ma'a salatihim ve siyamehu ma'a siyamihim ve qiraatihi ma'al qiraatihim yakra'unel Kur'ane la yucavizu hanaciruhum diyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu ümmetin içinde, ravi diyor ki bu ümmetten demediği de olabilir diyor. Öyle bir topluluk çıkar ki sizden birisi onların namazı yanında namazını önemsemez. Onları oruçları yanında orucunu önemsemez. Onların Kur'an okuyuşu yanında kendi Kur'an okuyuşundan utanır. Kur'an'ı okuyacaklar fakat gırtlaklarından aşağı inmeyecek. Hayatlarına hiçbir zaman sirayet etmeyecek. Buhari'nin 6931, Müslüm'ün de 1064 hadis numarasıyla ve Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu dediğimiz harici tekvircilik hastalığını kendine benimsemiş insanların vasıf ve nitelikleri olarak veriyor. Yani Kur'an'ın buradan gırtlaktan aşağı inmemesi, onun hayatına sirayet etmemesidir. Dini dilinin ucunda olması demektir. Allah muhafaza, gerçekten çok tehlikeli şeyler vardır. Buna Müslümanların açık ve net olarak dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü Sahihayn'de geçen Abdullah İbni Ömer'den gelen bir rivayette şöyle diyor aleyhissalatü vesselam. Umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedû en la ilahe illallah diyor. Ben insanlarla savaşmakla emrolundum ta ki la ilahe illallah desinler diye. Dedikten sonra peki daha ne onlarla savaşıyoruz? Adam la ilahe illallah dedikten sonra biz hala niye onlarla savaşıyoruz? Niye hala birilerini tekfir etme, kafirlikle küfür nispetinde bulunmaya çalışıyoruz? Veya namazını, orucunu, haccını, zekatını yapıp İslam'ın şartları, imanın şartlarını yerine getiren ama ilimsiz olan, cahil olan insanlar hakkında biz hala niye birilerini gidin bunları tekfir edin, bunları küfür isnadında bulunun diyoruz? Hatta bununla alakalı
Şerh-ü Sünne'de sayfa 64'te ve Mektebatu Dari Minhac Riyad. Mesela Muhammed bin Vahhab'ın tabi olduğu topluluğun 1426'da verdiği şöyle bir şey vardır. Bundan dolayı kendi döneminde Hanbelilerin ve ehli sünnetin imamlarından birisi olan İmam Berbari rahimullah Şerh-ü Sünne adlı eserde şöyle demektedir. Allah'ın kitabında bir ayeti inkar etmedikçe yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinden birini inkar etmedikçe ve buradaki hadislerinden birini inkar demek sahih olan, yani senetleriyle her şeyle tevatür sahih olan, yani böyle şüpheli olmayan, bir kısmı caiz, mesela bir kısım alim der ki bu hadis hasendir, biri murseldir, öbürü zayıf der, öbürü bilmem ne ihtilaflı olan hadisleri kastetmiyor. Sahih olan hadisleri herhangi birini ne yapmadıkça, inkar etmedikçe ya da Allah'tan başkasına kurban kesmedikçe ehli kıbleden hiç kimse İslam'dan çıkmaz. Bunlardan herhangi birini yaparsa onu İslam'dan çıkarmak, tekfir etmek senin bütün alimler üzerine bir hükümlüktür diyor. Bu şekilde diyor. Nitekim bundan dolayıdır ki İmam Buhari sahihinde günahlar cahiliye işlerindendir. Ve onu işleyen kişi şirk haricinde tekfir edilmez. Şirk derken mutlak şirk, küfür. Yani benim kalkıp kendime göre zannım değildir. Ancak ve ancak bunu, hatta namaz ve zekat İslam'ın hakkıdır. Bu ikisi terk edenle savaşılır. Bu bir gerçek ve hakikattir. Hazreti Ebubekir savaşmıştır. Ondan dolayı onlarla savaşılma sebebi onların kafirlikleri değil, hükmün böyle olmasıdır. Anlıyor musunuz? Umirtu en uqatilun nase hatta yeşhedû en la ilahe illallah diyor. İnsanlarla savaşmakla emrolundum ta ki kelime-i şehadeti, yani kelime-i tevhidi söyleyince ya kadar. Bunu Nesai 3983'te bildiriyor. Buna benzer Sahihey'de, böyle Sahih Buhari ve Müslim'de geçen bir hadiste Abdullah İbni Ömer'den geliyor. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Buhari 25, Müslim 22. Bunlar farklı rivayetlerdir. Bu kadar hep birbirine benziyor ama her biri farklı bir sahabe tarafından rivayet edilmiş. Ve bu menheç peygamber ve sahabenin inancıdır. İtikadıdır yani. Biz de ona itikada olmak zorundayız. Onun için tekfir konusunda biz alim değilsek biz konuşmayacağız. Bizi bağlamıyor. Eğer ulema, ben her zaman diyorum insanlara, ya ulema, tabi olduğunuz alimler tekfir ettiği kişiler varsa siz de kafir deyin. Onlar vebali boynuna almışsa siz de söyleyin. Ama senin ilmin yoksa, sen cahilsen, sen şer'i hukuka vakıf değilsen, Kur'an ve sünneti iyi bilmiyorsan, önüne geleni herhangi bir fiilinden dolayı tekfir edersen, sonra o adam Allah katında Müslüman vasfı varsa, Müslümanlık üzerineyse, işte sen o zaman kafir olacaksın. Sen o zaman bu adamın çok büyük bir vebalini boynuna almış oluyorsun. Hem Allah'a iftira ediyorsun, hem kişiye iftira ediyorsun. Çünkü Allah'ın Müslüman dediğine sen kafir deyince sen Rabbinin hükmünden gayri teşri ediyorsun. Sen Allah'a muhalefet ederek Allahu Teala'nın İslam'ına hükmettiği adama kafir diyorsun. Bundan daha tehlikeli bir şey var mı? Ha Tahudi beşer gitti kendi senatosunda Allah'ın şeriatına zıt bir hüküm çıkardı. Ha sen de Allahu Teala Müslüman dediğine kafir dedin. Farkınız ne ki? Aynı şeyi söylüyorsunuz ve aynı hataya düşüyorsunuz. Onun için umirtu en uqatilen nase hatta yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah yuqimus salate ve yu'tuz zekate diyor. İnsanlarla la ilahe illallah Muhammed Resulullah şehadet kelimesini getirip namaz kılıp zekat verinceye kadar savaşmakla emrolundum. Bak gördünüz mü? Onun için Hazreti Ebu Bekir zekat vermeyi reddeden, kabul etmeyen ve bu konuda Peygamber aleyhissalatü vesselam'a söz verdiklerini, peygamber dışında kimseye zekat vermeyeceklerini söyleyenlerle bu sünnete dayanarak savaşmıştır. Onların küfrüne hükmederek değil, o sünnete dayanarak savaşmıştır. Ondan dolayı kardeşlerim buna çok dikkat etmek lazım. Gerçekten sözün özü, yani sözün özü, sohbetimizin özeti şudur. Kişinin İslam'ına kelime-i şehadet, iman ve İslam'ın şartları hükmeder. Bir adam namaz kılıyorsa, bir adam oruç tutuyorsa, bir adam hacca gidiyorsa, bir adam kelime-i şehadet getiriyorsa, onun yanında onun bid'atları, sapıklık ve İslam'a aykırı fiilleri varsa böyle bir insanın durumu Allahu Teala'ya bırakılır. Mümkün mertebe kendisinin yani tabiri caizse küfrü konusunda zaten alimler, ulema olur mu bilemem. Yalnız cahillerin konuşmaması gerekiyor. Konuşurlarsa kendi elleriyle kendilerini ateşe atmış olurlar. Başka hiçbir şey yapmamış olurlar. Allahu Teala bizleri
haddi aşan kullarından eylemesin. Rabbim bizleri istikamet üzerine tutsun. İşin özü, her zaman diyorum, ben gene de söylüyorum. Müslümanların şehadetini kabul etmeyenler ve la ilahe illallah Muhammed Resulullah dediği halde birilerini hala tekfir edenlere diyorum ki madem sizin istikametiniz, madem sizin itikadınız peygamberin itikadıdır, buyurun peygamberin tekfir ettiği bir adam ismi verin. Bana çoğulcu sözü değil. Mesela biz de diyoruz demokrasi küfürdür, layıklık küfürdür, sosyalizm küfürdür, İslam dışında bütün ideolojiler küfürdür dedik. İş kişiye gelince fiil ve fail meselesi ayrı şeylerdir. Peygamber aleyhissalatü vesselam eğer gerçekten tekfir usulü dinden de tekfir bazı kardeşlerimizin dediği gibi Allahu Teala gökten vahiy indirir gibi indirmişse o zaman Resulullah aleyhissalatü vesselam sümme aşağı bu konuda Allahu Teala itaat etmemiş. Deriz ki bu da peygambere iftira olur. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam kimseyi tekfir etmemiştir. La ilahe illallah diyen kimseyi tekfir etmemiş. Hatta Abdullah İbni Selul'un Müslüman münafık yani kalben kafir olduğunu bildiği halde Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan kabirinde durmak, cenaze namazını kılmak konusunda rica edince aleyhissalatü vesselam'ın kıldırttığını, arkasından vahiy geldiğini, Allahu Teala sen bunların kafirler olduğunu biliyorsun. Çünkü biz sana bildirdik. O zaman bir daha bunların kabirlerinde durma yani. Bunların hiçbirini defnetme. Bunların kabirlerinde hazır bulunma demiştir yani. Peygamber aleyhissalatü vesselam وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُحَا. O peygamber vahiy ile hareket eder, vahiy ile konuşur, vahiy ile emreder. İşte İslam'ın aslı usulü budur. Kişinin küfrüne, İslam'ına ancak Allah Resulü ve ulema hükmeder. Çünkü bu bir gerçektir. Bu bir hakikattir. Cahil insanların tekfir etmek gibi bir yetkisi yok. Cahil olup tekfir kılıcını eline alanın iman üzerine kalma şansı da yok. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim hepimize merhamet etsin. İlahi salli ve sallim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhadai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha temas salavat.